hakikat keimanan. Jadi malaleng itu. Jadi mulai dari la ilaha illallah, pammula makkeda degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, degaga wedding kennaka, dega poleka, de utettongengi pakkasiwiangngi, degaga wedding walabi makkoko tania Puang Allah Ta'ala maneng matoro. Kemudian yang ketiga, la ilaha illallah, degaga siwa-siwa kecuali Puang Allah Ta'ala. Iya ko iyanatu tellue berarti lettu'ni. Iyanatu naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut pesanna gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, makkeda iyaro gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, makkeda iya lettu'na ko puakku. Iyanonna naseng yang terakhir. Nalolos ni okko kalimat la ilaha illallah, malomo maneng itu lomo. Okko mi pabbunganna monro. Na iya kokkui masalah e, masalah mana lo monri? Sempajang de nulle khusyuk e, paddoangeng de nulle sisambung e, sikkiri de namelo tanna, mangaji kicca sisambung. Tetap makko, nasaba okki pabbunganna masalah. Tapi iya nokko pabbunganna makanja e, okki la ilaha illallah makanja pahangnge. Makanya yang pertama itu adalah akidah. Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabacai Fatihah. Di situ kalimat la yaqra. Qara'a itu dua, menghadirkan lahiriahnya sama hakikinya, zahir dan batin istilahnya. Tajuk gere. Bismillahirrahmanirrahim. Tapahangi kada? Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala iya maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Iya ko pakkamase, Rahman, berarti tennia rupa. Tennia watakkale, tapi itu masuk ke kalbu, kasih sayang. Jadi aja na lahir ni ero. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apa iya tu ko ibacai Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sininna pappuji engka manengngi ipangolo lao ri Puang mappunnangi sininna alangnge. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsi, "We, nangakuika atakku." Nah, iyanaro nakkutana makkeda, aga mana tabaca? Natamaitta ladde, nadenre ko utajangi, napole namappasa, urewa nasuju mopi tu. Aga naseng Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna ri wettu sujudna. Pada degaga Puang weddingngi sompa, immagi makkeda degaga wedding papole guna tolla sukkara ri lainnae Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Jadi narekko nayakinini tauwe makkeda degaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, berarti itu sudah masuk kalimat la ilaha illallah. Pertama. Sellenni. Tapi la ilaha illallah kedua, makkedai Nabitta, iyanaro paseng makkeda degaga ulle, degaga peristiwa, degaga mualami, yare degaga poleiko sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng. Mammulani marejjingngi, nasaba menre'ni cedde. Jadi, iya ko engka tau makkeda, engka gaga upapole, engka gaga upakengka, iya nassabari, nasaba mabbaluka wedding nengka dalle upoleang, nasaba makkaresoka nengka wedding upoleang makkoe, nasaba magguruka iyampai maccaka, makkoraga memang to massempajang salamaka, depa nadapi la ilaha illallah kedua iyatu tau. Nasaba degaga wedding paddibolai teppe'e ri lalenna atinna siddi ata kecuali Puang Allah Ta'ala. Iya ko iya tu nalegga sabaraki. Jadi aja tabangga makkeda massempajang nasaba iya de, Puang Allah Ta'ala mi taroi teppe'e ri lalenna atitta iyampai wedding takkedo yasengnge sempajang. Iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala iyaro paje jamai sempajang. Jadi teppe'e Puang Allah Ta'ala mi patamai. Jadi aja na to bangga. Makanya itu makkedai Puang Allah Ta'ala ri hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Iya nengka tau de nasukkuruki pappedalle engkae walengngi. Berarti Puang Allah Ta'ala nassabari nengka to. Tennia idi. Walam yasbir ala bala, de nasabbara tarimai abala, berarti Puang Allah Ta'ala nassabari. Napoli ya kagene. Walam yarda ala qada'i, de naridho tarimai anu pura upattentuangengngi. Berarti semua yang kita alami serahkan sepenuhnya kepada Allah. Iya ko tulle dipake iyaro tallue. Tapi kapang de tulle yakini iyaro tallue, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe sappa Puang nasompai aja na iya nasompa. "Falyakhruj minal ardi," suroi massu ki saliwenna linoku. Onrona cacana Puang Allah Ta'ala. Jadi iyana la ilaha illallah nak kedua. Kemudian la ilaha illallah ketellu naseng Nabitta napodangi Sayyidina Ali, ini puncaknya la ilaha illallah, iyanaritu degaga sewwa-sewwa ri lalenna iya lino kecuali Puang Allah Ta'ala. Iya ko iyanatu degaga nonrita leppo pakkitanna tauwe kecuali dia teringat kepada Allah. Degaga sewwa-sewwa nita kecuali dia kembalikan kepada Allah. Iyana riaseng ma'rifatullah. Iya ko iyanatu puncak dari hakikat keimanan. Jadi malaleng itu. Jadi mulai dari la ilaha illallah, pammula makkeda degaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, degaga wedding kennaka, dega poleka, de utettongengngi pakkasiwiangngi, degaga wedding walami makkoko tania Puang Allah Ta'ala maneng matoro. Kemudian yang ketiga, la ilaha illallah, degaga sewwa-sewwa kecuali Puang Allah Ta'ala. Iya ko iyanatu tellue berarti lettu'ni. Iyanatu naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut pesanna gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, makkeda iyaro gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, makkeda iya lettu'na ko Puakku. Iyanonna naseng yang terakhir. Ini agak berat, tapi mudah-mudahan kita bisa pahami dengan ringan. Iya tona naipake laleng sempajang. Iya mana naipake? Iya matotu ipake kodongi. Iya matotu ipake massikiri. Iya matotu sininna ibadata. Iya mana dipake? Okko mi pabbunganna. Iya na bettuanna iya nalolos di okko kalimat la ilaha illallah, malomo maneng itu lomo. Okko mi pabbunganna monro. Na iya kokkui masalah, masalah mana lo monri? Sempajang de nulle khusyuk e, paddoangeng de nulle sisambung e, sikkiri de namelo tanna, mangaji kicca sisambung. Tetap mako, nasaba okki pabbunganna masalah, tapi iya nokko pabbunganna makanja e, okki la ilaha illallah makanja pahangi, makanya yang pertama itu adalah akidah. Akidah jolo. Cuma idi maccarama, idi paccarama tanpa sempajang. Sehingga kadangkala berat. Tapi de namarigaga nasaba dua tellu mo tau panrita, Pak, iya idi asellengetta, termasuk saya pribadi, iyaro sellengetta idi aselleng malaleng. Yasengnge selleng malaleng nasaba indo'e selleng, sikola yunri magguru selleng, biasa ki garu passahada. Ya. Bettuanna, ipasellengi tau yaseng ko lai sunna e. Itu, okko to ri passahada sibawa ko ipabbottingi. Iyanatu nakkeda tau panrita, untuk pembimbing kalbu kita membutuhkan orang. Tapi marejji to, saba dena iya maneng na tau mulle takuni ero paddisseng makkero. Nasaba bettuanna engka memang topa metodena iya ko pikki me iya gurika mega kitta. Tapi namui baca kitta e, Pak, ko dena gaga tau papahangiki marejji to, kecuali tau makanja memang pahanna. Jadi itu ampai tau panrita dua tellu aga-aga nasurongengi illau ko ri Puang Allah Ta'ala dibukkareng. Pak, makkeda matti Puang Allah Ta'ala, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Dan nigi-nigi tau napakkelori Puang Allah Ta'ala madeceng, maka nalengi pahang ri laleng agama. Jadi illauki ri Puang Allah Ta'ala supaya nalengi pahang ri laleng agama. Apa namu baca malo lisu ko de nalengi pahang, de nisseng. Makkeda iye pale namassu iye. Makanya, ini berat. Kemudian yang kedua, makkeda ka ona pembimbing ilmu makkoro kita membutuhkan ulama. Pembimbing kalbu juga kita butuh ulama. Mabbissa motoro e lagi narekko de nirisseng carana marejjing. Engka butuh metode, apalagi menuntun kalbu itu butuh seorang pembimbing. Makanya itu ampai kita butuh guru sebenarnya. Nah, ini dia ko tanru teno maega, maega gurutta, maega paccarama toli. Itulah yang nanti mengajarkan. Kada makui itu sitongannya. Iyanatu ampai okko ilalenna sempajangnge, kan engka syahada okko tu. Ketika kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, maderri cia sisambung. Ibaca bammi naleppakang lila tapi de nulle bettu okko ilaleng. Apa iya tu sempajangnge, Pak, mappamulai katabbere itamai memenni. Apa iyana tu ampai makkeda sengnge sempajang mappamulai katabbere, de namani gaga manna-manna lino ki, manna-manna sipaliki ko de to pada katabbere. Tapi kapang katabbereki tatamaini tu onrong iya tu najancengengi Puang Allah Taala, aja lalo tassu ko di saliweng. Iyana tu ampai maka tau pandita, nalisse paringerrammu massu ko tu tama ko pe masija. Dan ini yang agak berat memang. Sebab nomor sidi maderri kendaraan lalo paganggu tu. Jadi betul. Kemudian iya je ro bacae apa itu sempajangnge tania tujuan. Mega tau tau keliru ko, Pak. Iya tu sempajangnge tania tujuan, tania. Alami. Pakkakasani, tania tujuan. Iya nengka tau male sempajang na tujuan, iya na pura najama kada selesai. Merdeka ni. Padahal tania itu. Pada itu sempajangnge makkeda kendaraan, melomi ipake lao kega. Ada miki lo Juppandang, ipake ki oto. Iyanaro oto ero kendaraan, alat. Tania tu tujuan tu, iya ko oto e nala tujuan, sabaraki. Diki dorongan tu. Jadi makkuye, makkeda kau na alat pada tukangnge, iyaro kattanna tukangnge alatmi untuk palangiri ajue. Jadi tujuanna sitongenna katta, tujuangnge tanero kattangnge tujuan. Engka makkiro, sempajangnge makkotonna, iya tu sempajangnge alatmi. Nasaba iya ku ibukai, "Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar." Kemudian, "As-sholatu miftahu kulli khair." Jadi sempajangnge tania tujuan. Tania. Jadi iya ko nabukkarenni Puang Allah Ta'ala sininna decengnge, berarti icapaini tujuanna sempajang. Magi to massempajang, melomi icapai iyaro. Iya ko de patulle, berarti kan de nadapi tujuanna to. Kan makkiro. "Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar." Iya na de pada tu leppa pole ko pangkaukang masalah, berarti de paja tassempajang tu. Iyanatu ampai makkeda Nabitta engka sahabat purani massempajang, purani mattahiyat, purani mabbere selleng. Tappa makkeda Nabitta, "Akkani ko kero, depa massempajang?" Pekku yasa depa massempajang, na purani makkaliccu akkadua-dua. Itu. Jadi, makkeda Nabitta, "Belum sholat." Na padahal purani mabbere selleng. Jadi, kega jeppe yasa sempajang. Iyanaro nanakkai tau panritae, nasappa, nasappa, nakaji tau panritae, engkana dua tellu witaro na mala kesimpulan. Makkeda iyaro sempajangnge komunikasi paddoangeng lao ri Puangnge. Iya ku ikaji makko memang toi. Ite gare. Engka yaseng sempajang sunna hajat. Engka to yaseng sempajang sunna istikharah. Engka to yaseng sempajang sunna musafir. Itu. Engka yaseng sempajang sunna mappakaraja masigi. Pada-pada sempajang, dua rakaat matoro. Iya matu ibaca. Panguppuna, maderri iya matu kudu Allahu inatena. Iya matu ibaca ko tahiyat, niatna mi bawa sisala. Pada-pada sempajang. Magi nakko makkeda sempajang sunna hajai. Mato makkeda sempajang sunna toba iye. Mana to makkeda sempajang sunna musafir iye. Kinri moro perbedaan. Na iya mo tu ibaca. To majjenne mato ni bae ni jama. Dua rakaat mato. Iya mato ibaca ko to massempajang sunna haja. Niatna bawa beda. Kinri. Berarti engka isa'na mesti dia. Jadi iyaro sempajangnge paalani. Nasaba degaga pakkakkasa napaturu pa Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi maddioloe, pada-pada sempajangnge najamai tongeng nabitta. Jadi makkeda meti to panditae, depa gaga ala napaturu Puang Allah Ta'ala weddingngi tembus masija, melintasi tujuh pintas langit, bettuanna pitu lapi langi bettu, kecuali sempajang. Iyako paddoangeng, engka dapi ni langi pammulangi natattutu, dena naliweng. Engka langi kedua mi narewa, engka lalo dena enre ko iya se nolu nasijakka. Tapi iya na sempajangnge naseng Nabitta, ala memang nabettu langi. Pitu langi nabettu, bahkan malliweng le yase. Dari Sidratil Muntaha lanjut ke alam istawa, sempajangnge ini. Jadi iya na sempajang tauwe nulle bettu iya tu. Makkeda kega na sempajang. Ternyata Fatihah kuncinna. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabacai Fatihah. Di situ kalimat la yaqra. Qara'a itu dua, menghadirkan lahiriahnya sama hakikinya, zahir dan batin istilahnya. Tajuk gere. Bismillahirrahmanirrahim. Tapahangi kada? Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala iya maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Iya ko pakkamase, Rahman, berarti tennia rupa. Tennia watakkale, tapi itu masuk ke kalbu, kasih sayang. Jadi aja na lahir ni ero. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apa iya tu ko ibacai Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sininna pappuji engka manengngi ipangolo lao ri Puang mappunnangi sininna alangnge. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsi, "We, nangakuika atakku, napuji-puji atakku." Itu dialog. Itu ampe to panritae, Pak. De' to namakanja ladde lagona. Imanna gare Makkah tangkalinga. Imanna Madinah maga lagona biasa-biasa. Nabaca Korangnge sesuai makkara. Tapi bettu lao laleng, nasaba magi itu dialog. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko meko sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, baca Korang. Namarajing apa idi, Pak? Nappai gangkai baca ero, de'pa digangkai ero ipahangi. Makkedana tu ampai makkeda, "Idi ko mangajiki ko Ramalangnge aja tabbilang temma." Makanja ko makkeda purai tapatemma ciceng, talani Korang engkai terjemahanna, tabacai memang. Tabaca ulangi, nappa tananustui bettuangenna, oh, makkeda makkui je pale. Tania tafsir asenna itu, aga pale ahli bahasa. Pak, iya ko tafsir tu najelaskan iya tu kata per kata. Jadi, salah tu iya tu ko makkeda Al-Quran dan tafsirnya, tania Al-Quran dan ahli bahasanya. Nasaba bahasa Arab, ipa bahasa Indonesia. Nah, itu. Jadi, tapa, oh, makkui pale bettuangenna. Cuma marajinni, Pak, de'pa gaga mita ko mai, Korang mabbettuangeng Ogi. Supaya idi Ogi mabessa ipahang, kecuali gurutta Kali Sidenreng moki kitta tafsir Al-Quran 30 juz itu, mabbessa Ogi. De' sina iya maneng taulle baca lontara. Apa lontara siha? Tania apa Oki bahasa Indonesia mabbicara Ogi. Oh, Oki lontara mopa. Jadi, de' terbatas siha. Pak mega tau de' bisa baca iya, no? Termasuk ya makerke. Baca lontara. Jadi, mudah-mudahan ro engka pakkuragana tau ko Sidrape, barna sidina ro tau panrita tamatu yaleng, anu supaya nanui, naterjemahkangngi ya ke dalam bahasa Bugis ditulis bahasa Indonesia supaya weddingngi napake tauwe. Apa dia, iyaro bahasa makkero marejing. Kemudian, makkedaka ona, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim." Iya ngakui ro pema Puang Allah Ta'ala. "Maliki yaumiddin." Makkedai Puang Allah Ta'ala, nangakuika atakku. "Iyyaka na'budu," idi mpo musompa. "Wa iyyaka nasta'in," idi mpo ri millau tulung. Ah, iyana yonri leppa he. Aja tapatteru yokko. Iya ko tadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na makkedai Puang Allah Ta'ala, untuk hambaku apa yang dia minta. Ada tillau koro. Matteru bawang idi tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Langsung ihdinas siratal mustaqim. Itu jolo-jolo leppangi jolo. Jadi, apa, kasi pabbicara je, pada ko to mangolo si Bapak Bupati, nasuroki makkeda loko mai, aga mai millau. Pada ko to mabbicara ni, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "We, terima kasih banyak, Pak, taundang hadir okkoe. Syukurulah dekat nasaba talenga kesempatan untuk siruntu idi. Engka je ro melo willau." Matteru mami, engka je ro melo willau. De'na matteru-teru, de'ni pau kadaga willau. Ika de' to nalengi Puang Allah Ta'ala pada dilaui. Ipu makkeda mami engka je ro melo willau, makkeda idi mi tu, pada ko pada Pak Bupati makkeda, idi mi je tu dibantu ka. Gitu to. Idi mi je tu onri maddenge, idi mi dibantu ka. De'na illau, makkeda, illau ko ami tu. menillau. Iyanatu ampai sempajangnge dialog, komunikasi sibawa Puang Allah Ta'ala. Angillauni ri Puangnge nasaba Puangnge mato makkeda, "Untuk hambaku apa yang dia minta." Tapi kan ini diseri. Iyanatu ampai dari dulu ulama kita makkeda sempajangnge aja palalo bawangngi na. Apa tania tujuan tu sempajangnge, alami tujuanmu meko mangillau. Iyanatu niaseng sempajang sunnah hajat, sempajang sunnah macinna. Itu keren. Oh iya, anu otomatis nih. Iya. Jadi, makitu, iyanatu ampai engka yaseng sempajang sunnah hajat, bettuanna aga mucinnai, yako nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanno millau iyaro mucinnai yakoro. Engka yaseng sempajang sunnah musafir, yako meloko jokka, engka gaga memurusu, assempajang sunnah ko jolo. Usahakan sempajang, nasaba wedding sana mo de to massempajang, namo to melo doang koe, upasalamaka. Tapi de na bettu iya tu, iya ko sempajang bettui. Iyanatu ampai makkeda degaga pakkakkasa kaminang sukku, wedding paling masija, langsung sipabbicara langsung Puangnge, de napake perantara kecuali sempajang. Iya ko doang mega mo palawai. Tamakiro. Iyanatu ampai Nabitta de tu gaga pa de nasempajangngi, meloi jokka massempajang, makkedami te, sempajang sunna pa isa'na sempajangnge doang. Bettuanna ro, sempajang sunna musafir, doa perjalanan. Cuma iya ni ko to massempajang, tembussi. Apa makkeda de gaga alai, engka sapa doang, ai nomoro 2 mi iyatu, engka sikkiri nomoro 2 mi, nomoro 3 iyatu ititip okko tauwe. Iyanatu napoda Pu Imang, doang cedde. Pattitip mani iyatu. Itu, iya paling makanja ko idi mangolo. Kan makkiro. Jadi, tapahami kira-kira gangkanya? Ya. Apa kadangkala te, Pak, we, massempajang kasi tapi laba bami. Iyaro nannangi ka ko. De iya pe makkeda penting ubahas cedde iya gaga supaya tesseng makkeda, oh, iya je biasa mi sempajang doang. Itu, walaupun isinya nanti semua doa, cuma dena iya manenna, makanya engka tau turu ko sujud paccappurengnge, nasuroki Nabitta milauhe. Hadis itu, apa engka nengka Nabitta nasujud, sahabat makkeda hadis Bukhari. Apa engka kita hadis walliro, sangadi wenni nalettu, engka mo biasa kita kuninrang kita tapi dena parewa. Apa engka memang tu istilahna gurutta biasa makkeda tau bodo iya tu mappinrengeng kita na. Tapi lebbi pabodona tau minrengngi kita ko naparewai. Itu pesan aku. Itu kan. Jadi, welli sere nassoro ensiklopedia hadis Nabi. Metta metodi wacinnaiwi, nappami makkeda kebetulan nono i cedde ellinna. Lebbi mani 4 juta. 4 juta 800 itu. Jadi memang itu lengkap, lebbi na ratuna sebbu hadisna. Dan itu kemana kon? Iya. Magi sitongenna, Pak Bu, di situ dijelaskan langsung oleh Rasulullah, memang engka-engka Nabitta sujud. Engka sahabat tajengngi, natabbukka pintunna naitai, sujui Nabitta. Massempajang ero nasujud. Mangingngi tajengngi, de natokko naitai, wah, matanreni Yesu, lagi pasae. Laoi pasae melli bembe, nagere nappa nalelle, nappa natetta. Nadengi bainena nasuroi nasu, nappa rewa pemeng, sujud mopi Nabitta napolei. Maka kira-kira tania iyaro. Ko purani maggere bembe, malelle bembe, nappa itetta bembe, na to rewa, metta mopi ro mattajeng, na metta mopi na mattajeng, nappa tokko Nabitta. Iyanaro nakkutana makkeda, aga mana tabaca? Natamaitta ladde, nadenre pau tajengi, napole na mappasa, urewa nasujud mopi tu. Aga naseng Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna ri wettu sujudna. Tapi iyaro sujud e, de tu sujud bapa, engka tau pa ulunna mi sujud, iya tinna kajokka-jokka. Makkiro. Jadi ta coba gare, maknai ni gare cedde iye. Iya guru memang to je tu, Pak, iya na de ni iya guru manrasa. Bettuanna ta coba-coba gare mappammula ko katabbere jolo. Pada narekko majjulekkai tama, apa iya je tu ko to massempajang ka Puang Allah Ta'ala newa siolo. Aja kan bahadere ini pada je tu ko masih massempajang sibawa Puang Allah Ta'ala to ma-HP to. Magi kira-kira ko engka tamutta siolongi, makkoto sipabbicara tuli pakkoto tu gajili-jili. Tentu makaleleng itu. Iyanaro makkeda, de to soto, iya tu ampe makkeda Nabitta. Matanratu tau de je nahusu ko massempajang, nangka tau mata maneng alele nako massempajang, nappai makkakka, nappai nakapesa songkokna, nappai mata. Itu, makkeda Nabitta kene husu de nakkoro kedona. Itu pa engka tu sahabat massempajang na tuli nasappuru janggona makko. Tuli najakkai janggona. Sempajang ro. Itu pura si makkoro najakkai janggona tuli makkosi matanna. Tapi de to tu nabatalkan sempajang itu mata makkapidi-pidi. Apa tellu tu, Pak, de nadosaka sempajang, namo kedo kasiaka. Nomoro siddi kedona aninge. Iya. Iya ko makkapidi-pidi mata itu. Apa namo makkapidi ka 10 de to nabatal. Iya ni ko makkakkangi makkoe na manuru mata sapi na maloppo. Bettuanna nasengnge maloppo ke. Siddi, dua, tellu, appa, batal ni. Iyo poko iya ni. Namo ka 10 makko makkakka iya mo ciddi bawangnge de na marigaga. Itu. Sibawa iya matae, ko kidi-kidi, de, namo kidi-kidi, ya, kasiaga itu ko engka tau tu makkapeddu-peddu matana makko, de na batal dia tu. Pakkedona iya tu matae, de na batal dosa kesempajang. Kemudian yang ketiga, roanewe, iyaro ciddi ro yawa ko kedo-kedo de tu na marigaga. Ampe makkeda aroane ya, Pak, de na tama makkunrai. Iya tu de to na dosakan. Jadi itu. Jadi, pokoknya itu ampai, Pak, tau panrita e nabahas iyaro, istilahnya, iyana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tonroi millau doa sibawa sujud paccappurengnge, sibawa sebelum mabbere selleng. Apa engka doa tambahan okko tu, ko purai baca fil alamina innaka hamidun majid, baca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Tanpa cedde ya. Allahumma a'inni, e Puang, tabantuka kasi. Ala dzikrika, untuk simata maringerrang lako ridi. Wa syukrika, tabantu tokka untuk mancaji ata sukkuru lako ridi. Wa husni ibadatika, ya pokoknya. Tapancaji pakkasiwiakku, nasaba irissa itu de nasukku. Tapancajiangnga Puang iya pakkasiwiakku, pakkasiwiang paling sukku ri sesemu. Iya. Tillau iyaro apa de, Pak? To massempajang tette tuli lesse. Makkedaki ustaz de, na ustaz lesse tu. Iya tu. Iya. Engka lola ustaz, Pak, ko massempajang ni mapeddi ulu. Magi mapeddi ulu, Pak, naseng aga naru irampe matu ko to maccarama, aga ki kena roya, ya. Engka makko, Pak. Itu jamaah lo bali memang kalinga ceramah tu, dah iya ustaz itu madari mapeddi ulu, kega naje ribahas. Itu ya apa, Pak, biasa ro mancata-cata ka ko meka lo maddakwah, nampareng mana guru tau papisawi. Guru tasino rumah kere papisawi tu. Aja na. Serahka bannya de mulo ko Puang Allah Taala. Aja mu guru ko meka lo maddakwah. Aja mu guru. Pole ko. Pole ko napa ko mabbaca. Aja mu baca ko meka lo. Apa iya tu ko mabbaca ko iko mitu mepalettui illau bannya ko Puangnge makkeda kega nabutuhkan tauwe na iyaro tapubakengnga. Itu, tapi marejji-rejji ni. Iya na de na to mabbuat sewa to ngapa madari to cia jaji. Iya. Jadi itu ya, madar itu materi ku, Pak. De itu makkeda, de watoro iya tu makkeda mesti ya mesti de, keke ji mopa. Itu ampai madari makkeda de terstruktur, tanya rusak itu. Makanya upasanna narewa kape makkeda, iyaro na sempajangi tabaca ro, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Tapa ero? Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang ko ridi. Nasaba iya ti kan massumutama paringerrangnge to. Iyanaro illau, Puang, tabantuka. Aja na tuli leppa iya paringerrangnge. Wa syukrika, tapancajika ata syukur. Nasaba iya je tu taipa, yasengnge tau makkasi-asi je tu makuramo. Engka ji tu lasa ko tie majala da, lasa de na meganna. Iyana tiasa tau perri. Lasa ceganna. Tanya tau kasi-asi, bako tau kasi-asi de to waramparanna. Engka nanre esso, de kana de ko baji. Iya tiasa tau kasi-asi de to kaga. Tapi yasengnge tau perri maega jaga kan. Engka ulawenna, engka dina ko bangnge, engka motoro'na, tapi memang oto. Iyana tau make itu makarejjing, de na metto na massumbang, Pak, de na melo, namo engka otona, namo engka ulawenna, ce massumbang, Apa tuli makkeda, idi lagi de nagenna, mana kan ele tauwe. Meneri tu makkeda, magi ku iya, anu, maka tanre bolana, pattingka tu bolana, ka to bau to na magi ku masuk na kasa perlu misalku. Makko memang atinna macipi. Tasakamai namo tau kasi-asi, Pak, namo tau de gaga kasi mana poleanna. Tapi ko masagena atinna, mega tu nabbere. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja dina tau sogi muala bendahara, masigi. Tau masagenae. Apa ko tau sogi mi nang tau makikki ya, memang sumbatu. Apa lasa iya tu, tapi engka mo pabburana. Nalai deceng, engka pabburana paturung Nabitta. Makkeda Nabitta, suroi baca Suratul Waqiah, namalappa atinna. Itu Waqiatil Waqiah. Jadi engka tau maikki makko tu tasuro mabbaca Waqiah. Paja tu, apa lasa iya tu, Pak, lasa. Lasa. Iyana tu mega makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Engka bantuan tappa kasi lappo. Iya, tau penerima mi itu. Dari makkeda te, nangka iya rumah bulawa lo mala bantuan memang. Nasogi na idi, cuma pacipi ni pappeneddinna. Nah, iyana tu yang paling benar di Pak Topo makan. Beda tu tau kasi-asi siba tau perri. Sengnge tau kasi-asi melo manre na deka. Ya sengnge tau perri engkau tu naci me paggenna dua. Nah, iyana tu. Jadi dia tu sedding sitongenna nawa dibantu itu Pak tau perri. Tau kasi-asi ini perlu dibantu. Itu sisa lagi mati ha. Kemudian macawe betti. Engka to tu paddoangeng mupa monrinna iyatu, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri." Puang, millau alinrungeng lao ko ridi pole ri paccallana kuburu. Apa iya paccalla kuburu mawatang to? Apa de to ne manenna tau icalla ko kuburu itu? Kega tau icalla? Tau magala e mappasisala. Alena nassabari nappangewa tauwe, iyanatu tau paccalla kuburu tu. Pak, engka metto tau makko tu, Pak. Terutama iyatu tim sukses e ko engka caleg sibawa kepala desa. Iyatu maderri to, Pak, natungka kompo-kompo, dite nappangewa. Alena nauntu naseng, cocok ni, na anggota natu ko mappangewa ni. Kemudian yang kedua, tau de namapaccing ko mabbissai. Termasuk aroanewe ko pura teme tu, na de namapaccing itu makkunrai makkoto. Iyanatu nengka wita ko tareka, tapi usaha po sappa de nengka uruntu ya biasana. Asenna salat sunnah kafaratul baul. Kega wettu dijama ko melo massempajang sunnah duha. Sebelum salat sunnah duha dia kerjakan dua rakaat sempajang sunnah pepaccing najisi biccu. Usappa-usappa biasa tadi pegawai untuk, Pak. Jadi, ujama iyaro. Tapi ya, kok ibu tapi ka engka mana? Ha? Engka. De ujama iya nasaba de uruntu pi hadisna. Yo, pokoknya engka mo hadis malemma, lo pake ni, kecuali hadis dhaif, de upake. Ya, ko hadis, alasannya hadis dhaif, upake mo tu. Ya, ko hadis malemma de upake. Apa yasengnge hadis malemma de nacocok berubah kedudukanna. Iya ko hadis dhaif bisa naik menjadi hasan li ghairi namanya. Narekko engka hadis kuatkan, Pak, itu hadis emang ko tu, Pak. Pada misalnya maki, engka tau Tanru Tedong, engka tau tau Penrang, engka tau tau Bone, tau Soppeng, engka tau tau Wajo. Siruntu eppa. Naiya te eppa siruntu engka tau panrita, engka paboto, engka tau pabbelle, engka tau kalasi. Tapi siruntu eppa. Iyanaro mangkalinga hadis maka semangapai. Makkeda bara'na, iyatu sempajang sunna yolona subu masoro lebbi na iya lino lolo lisa. Bara'na makkoro, podang iya na te eppae mangkalingai. Tapi iya te eppae engka tau panrita, engka paboto, engka tau kalasi, engka tau pabbelleang. Sisenna pura pada rewe lao kamponna. Rewe tau panrita lao kamponna lao Bone, rewe ni ero na paboto e lao Wajo, rewe toni tau kalasi lao Penrang. Lettu no ko Penrang tau kalasi na bauni nasa. Iyatu sempajang sunna subuh masero lebbi na iya lino lolo lisa, tappa makkeda to pabbelle beng. Malemma aja mangkalinga bicarana to pabbelle. Sisenna lao suku Wajo, engka tu naseng, de, wangkalinga tu iyatu napau makkeda, iyatu hadis, iyatu sempajang sunna, yolona sempajang sunna masero lebbi na iya lino lolo lisa naseng. Pekko le teppa ri napaboto mi ero. Lao mani Wajo, naruntu tau panritae. Napauni ero tau panritae makkeda, iyatu sempajang sunna yolona subu masero lebbi na iya lino lolo lisa. Iyaro na haddese'na ero malemma ero menre kedudukanna menjadi hasan li ghairi, nasaba ikuatkanni onna okko tau panritae. Makitu. Ini ko dena naruntu te ustaz serona pau iya meni tau dua ya dena na. Nasa malamma cidi paboto cidi pabbelle. Nah, kan dia bicara. Makku itu. Jadi itu ampai hadis engka makkada malamma kato makkada matedda. Nasaba masing-masing beda tempatnya dia mengambil. Okkoni itu, namega apa to, nakkeda malamma, malamma manenni, padahal de berbeda. Jadi, iya itu ko Bukhari Muslim, iya nakkadana hadis Bukhari. De na tentang itu. Apa Imam Bukhari tandai hadis na tanda tongeng. Apa engka tau pattellumpuleng nacciori, nameloni male hadis na, tappa naruntu mani mappanre nyarang. Napanre nyarang, nappa natali tulu okko ri lalenna nanrena. Tappa nita nasai tau kalasi. Napanre gaga pe meni tikkengngi. De napanre kene de na tikkengngi. Apa natali tulu. Jadi niatna napanre, tak kasa namalengi anre laheranna, tapi niatna melo tikkeng berarti tau kalasi. Jadi iya Pak makkokkoe idi ko iyanaro melo ipake makkeda tau malempu, de naga tau malempu. Ko standar ni manta Imam Bukhari, de naga tau malempu. Pak idi pabbale, pabbale tongenni. Makkuani ro tau riolo ro, makkuani ro. Iyana tu ampai makkeda tau matoa. Ais, de gaga tau malolo mangkalinga tau matoa, iya tau matoa kalasanna mataru-taru napa pattakkalupang aja bang mulai. Makkuaro. Jadi naiya rae pattakkalupang de napadai. Yo pui di takkalupa tongengngi apa iya rae paggangka sera susu nenena napala maneng senna. Yo pui di dua ne ya seta yang lupai. Gitu. Jadi makkiro. Jadi ko hadis satu yang paling nawedding tau tu macapa tu tappa makkeda hadis sama mai. De, engka kamma haruntu imatu makkuaro makkeda iwa tadda. Makkitu. Kemudian iyana, Allahumma inni a'udzubika min, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam. Wa azabi jahannam, wa fitnatil mahya. Iya bahaya to. Petennana atuo-tuongeng linoe. Iya namega makkokkoe. Wal mamat, siba petenna amateang. Wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Iya mabahaya. Tapi iya ko iya dajjal, Pak, engkamo pabburana. Tapala 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Iya to tu pasenna Nabitta. Iya muapala mui 10 ayat pertama Suratul Kahfi, de nakenna ko petennana dajjal. 10 mo ayat, de ni baca, ya apalagi. Pak, iya ki baca ni silaing itu, tapala iya. Tausahakan ni tala dipanguppu ko hari Jumat, apa sunnah hukumnya itu dibaca Suratul Kahfi di hari Jumat. Sunnahkan. Maneng itu Suratul Kahfi, Pak, mabekko-bekko. Iya, ko tau de namabiasa mangaji, hais. Talokko-lokko lilana. Karena itu huru-hara akhir zaman. Kemudian, persiapan untuk macawe Ramalang, Pak, Bu. Upasengngi cedde, takkalengi anu, Pak, nasaba depa nirulle dipake tongengi ero makkeda sesuai petunjukna Nabitta, takkalengi cedde manre subuh ini. Iya, manre pa urampe cedde-cedde. Makkeda, iya je tu yasengnge makan sahur, makan di waktu sahara. Yasengnge sahara, Pak, 20 menit elona tama subuh. Yopi di ko to manre subuh 10 menit melona tama subuh, yasengnge ale asiang. Padahal iyana tu manre subuh tongeng. Pak, makkedai makan sahur. Yo ko to manre tette 3 tania tu makan sahur, manre tengah benni biasanya itu. Manre danniari ni. Gitu. Jadi usahakan ni. Jadi, tapi makkeda, "Weh, de apa ya boleh, Pak Ustaz, ko makku itu, magampang." Anre muki tette 3, tapi aja taniakangi makan sahur. Anre bawang ni. Namo telluppan de tanre de namarigaga. Mepi imsak, makkeda, "Oh, 5 menit-menit na imsak, alani air putih, nampa mala karoma tellu batu." Tanre. Tainungi jolo cedde, taniakangi makan sahur, nappa tala ero karoma tanre tellu ero, tappa, Pak, itu bukan roma, Pak, iya mi nanci, Pak, pura ko ganjil, iya ko dua de. Iya ko genna bali, iya tu ampai karomae nasuroki Nabitta manre ganjil matteru. Ciddi, tellu, lima, pitu, asera, 11, 15, makkoro. Namo asera, purona asera. Itu, yang penting ganjili. Makkitu. Jadi, nasaba ternyata memang nataliti tau accena makko memang tu ya. Unik memang tika romai. Jadi, makanlah dengan jumlah yang ganjil. Jadi makanya to pake manre subuh ro to. To minung na wae cedde, nappa yanre iyaro karoma ero tellu batu, nappa si to minung selesai. Apa iya ko nappa melo manre subuh ko kuro ko imsak ite. Nalai asiang ngidi. Pa madari tak lupa na yanre. Pada je to mappuasa balas dendam. Oke lo. Jadi upasangi ya, betulna iyaro ta'ala ro. Kemudian, kega wettu idi tabaca Allahumma laka sumtu atau zahaba zuma wa batalatil wa sabatal ajru insyaallah. Kega wettu tabaca? Hah? Sebelum buka? De, pura pi buka. Itu doa dibaca sesudah buka puasa. Apa itu bentuknya fi'il madi, bentuk lampau. Hah? Makkeda itu talabasa tenggorokan, marija tenggorokan atau dia pura minum. Makkuye, iya tu sitongenna Puang Allah Ta'ala kan dua natarongi, makkeda iyaro tau mappuasae dua nalolongeng. Ciddi okko lino pada saat dia berbuka. Satu di akhirat kelak. Kega wettu pada saat berbuka, iya ko pura diminum, pura manre cedde langsung millau doang. Nasaba nasuroi Puang Allah Ta'ala ko tu mangillau. Jadi pada ko makkeda Puang Allah Ta'ala, inunno jolo, pura ko minum illauno. Nasaba engka ko tu taroangekko, tapi illaui. Dan di situlah doa sangat mustajabah. Cuma maderri di paliweng, to manre di garusu mata runa pesade tasoro. Kada tadi jolo rada dapat tolong siapanya. Sigilingengi. Jadi usahakan iyaro ko puraki minum, anu macenning iyanre cedde, nappaki millau doang. Saya selalu begitu. Manfaatkan itu dan saya perhatikan sininna paddoangengnge millau ko ri monrinna buka puasa, tembus maneng itu. Okko memang tiro, Pak, dan saya rasakan betul itu. Jadi, okko itu ipake, iyo pe dikada manreki ganrusu, itu apa ko ramalangi matu tarubai iyaro janna mangaribi ero, istilahnya banna tapaggennai 7 menne. Pak, mawatang toji iya tu, engka toji tu tau, natajang memang nasa. Tama wettu ero, Pak, bangi maderri makkoro. Ni, nasa tama wettu tappa minung sika-sika jaluppo. Nappa mala to pati natongkang. Nappa mala, nappa simina, nappa lomba. Pura balangsung kama. Awe. Na iyaro tau bukae nampai palang-palang kasi manre. Pokoknya warna to nanre. Makkema, makkema, makke. Yarega dadara matoka nukunna. Na masalah ko to massempajang na tu. Ini deh, betulna itu agama taratoro mato, taratoro. Na itu wettunna mangaribi, na lebbi tu sijangnge. Lebbi sijang. Tari tanna tau manre nasaba makannya orang berpuasa itu ibadah. Pada saat dia buka, itu ampai, makanya Nabitta iya ko bangi tai muanre ko buka ko anre ko matteru aju pappisawi. Onro pentingna iye. Jadi, tappamulang sakama, kama tu papa. La ilaha illallah, pappura nilai minum tellu cante ya. Langsung dikama. Tari jo matenang. Tari matenang. Iya ko wita engka dua tellu masigi, anu ini napabangi iyaro ko bangi tauwe. Napabangi radio we, de napangalena. Napabangi, nasteli bangi radio we, nappa radio we manre de nakoro, de napa. Matu pi ko nadapi ni wettunna, banni sesudah asar langsung iqamah. Makkiro gato pake iyaro. Tapi iya ku ya demo nako 7 ni menne. Maka jadi itu. Tau magala tonga tu manre ko 7 menne, manre buka. Itu matu pasti tetangga terus di kuburan. Tapi di Madinah itu, Pak, tidak. Kalau orang sholat, dia tidak tinggalkan buka puasa, dia mesti duduk makan. Bergantian dia sholat. Nah, makanya pesan massempajang. Massempajang, dia tenang. Karena sholat itu tidak boleh dengan hawa nafsu. Dia nawedding terburu-buru, mau dia lari itu apa ya? Dia tidak lari, kau terlambat. Apa dia sholat dengan hawa nafsu? Dia nawedding, Pak. Padahal itu sikiri dia nawedding itu maka, "La ilaha illallah." Dia nawedding, karena itu karena syahwat. Dia nawedding angkat tu waktu nawedding ladda-ladda sikiri, narekko tau monro caji, dina de to gaga tau iganggu ladda-ladda. Pak, engka nengka tau, Pak, mangaji mi, mangaji mi okki laleng masigi. Umar iya, tania Nabitta. Mangaji okki laleng masigi, nengka tau massempajang. Mangaji na maka ladda saddanna, tappa lala matanna Umar, tappa lao tania, "Tapole kenra ko?" Tappa lala, "Tapole kenra ko?" Nasa, "Tapole mabela ka." Nasa, "Wasengngi tau okko ko nakko atu batemu mangaji." Na ciri metto. Nasa kene tau okko ko nakko atu batemu mangaji, pura nalao kenna. Istilahnya, monro kiri-kiri na mangaji, muganggu tau massempajang ero, he. Jadi, iya tu ampai makkeda timu e mi na docine mangkalinga. Aja, aja. Wah, mengganggu itu. Itu, jadi itulah agama kita mengatur segalanya. Seko ni rupa mandi wala ni wettu. Jadi, magi-magi rupa barangkai Puang Allah Ta'ala. Makanya saya wasiatkan dalam persiapan menghadapi bulan suci Ramadan, apakah diyakini termasuk ibadah e, Pak, Bu, takkuragai tongengngi. Apa maringang maneng tu ijama pakkasiwiang pura malaleng, napa nabantu memettukki ulengnge. Magampangi baca Korangnge, magampangi lao massempajang, tapi iya nalaba tu biasa maneng tu tak tutup maneng. Gitu. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Salam.